Dolrok, ta wngdi no chwlarok. Bwrwirok bai borom rwjakna hwnkhe tamo wngna nang saida man? Bo jeswk phano pora gwnang di, hai khe ba sak kuphur naithok ni, to phano bo borom rwjak glak. Karon bini oro rang kwrwi. Rang tong hwnkhe bo jeswk phano sak kosom wngya khe bo osiki tongdi, to phano bo borom rwjaknai. Bwrwirok bo haino bo jeswk phano pora mandi, hai khe ba jekunu bwrwirokni joto samung mandi, hai phano bo borom rwjak ya chwlarok. Bo jeswk phano pora mandi, jeswk phano rang gwnang di, bo to phano borom manglak. Bo je, jodino osikito hai khe ba kunu samung maya, hai phano bini sak, hai khe bini sak mang jodi naithok hai khe kuphur hwnkhe bo chwlarok thani borom manai. Dolrok, norok jodi nano video o chaya nukha eba khe chaya sai tong hwnkhe comment khai rwdi. Ang video delete khainai tei dislike rwi rwdi. Jodi no chajak hwnkhe like rwdi, hwnkhe tei ani o channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi, aswkno hambai.